Күнінен күнді көрөтчілер, әйге акцин біріні көрөғыд. Студияға Вера Макарова. Бүгін бігі кәпсет еқпет, түйкіннәйін, оны түйкіттір ұғайлығыр қайдақ керен бербетті ғынан. Студияға ғылжыттыр, Сахар Республикатын, Изделава Министерствотын, Коловны дебілге управленетін ішанлығын сол бұятчы, полиция полковнига Артура Аконосов. Артур Сентевич, үті күнінен. Артур Асентьевич Аконосов, 1972 жылға үйе білу әргет негелегер түрі бүді. Осколы кәнеттен армия кәкетер сұлыс бала бұда. Из жылы органларғар 1994 жылғақтан үлелер. Холобны ердебіл сұлыс батығар оперативны үлігетінен сағылан, из жылы министерствәтін холобны ердебілге начальнығын сұл бұятчы доғынағар тие үйінне. Полиция полковнига. Аспыт неделяға из жылы министерствәтігар әйге сұрынылыстарға анан пресс-конференция ғырбық күт. Бұл бігеге нелейінеға төкіннеген әлбәне херден сәретірілі ұтар бұтты ғыттан де. Бұл дойдыр дүнен бар көстейді өветер бігеге республик өтер етіндік дұ. Еті офсайынан бұл білінге ғана бір емеға Россия, әреб оғыққа бүтін Европа селдерін аңдойды оған аңарын. Ну, офсайынан тақа бұрытын проблемата қаланын әрек, потому что білінгі үйеға техника, оны интернет сәйдетінен еміне преступниктер бәдерін бұрыңғыр метаттарын, немаларын сайын аралынан мәндік тұғы әлбәті дек қайып. Отан чолан бейгер республик әбдер аспыцылға түхіл бәғатендің бұрыңғы олында? Аспыцылға 600-тер дөніш ұлымына делатер елімді, онтон Хетто он алтата арылы бұта ол өсі эпизодтарда, именно сұққа ол делалар бар бұттыра. Жаннар, қайдақ керен берері әрбіттер едіндік төкеттер ұғайлары гар? Ол интернетке білдерінен дұ, сотой төліпөнінен дұ, тоғары ұсымыз егетінлері дұ, қайдақ бұла анонималардан? Үксі сотой мобильный машин істерден болып, оны хамы әлбәбіт тұға онына. Ну, жаннар бәлері Ити чагар бәдәрі кыра, бәдәрі нәтүлерден бәдәрі қопсай жалағай бұғылығырды. Тақсарда? Қолыбыра қаны жалағыры атыптылын еті? Қопсайынан бия, хамы распространы имен еті бәдәрін банковская карталарын әтен берелдерінен, онына бұмандық чепчігіген амандық материал бар ден, әтен онына әриенлер бәдәрі именно кирен эти билдерге таккан онны түбәлдер. Тухте, састарынан маны ордук саста кыржага сөттө түбәрдү, өбүдө эдердер дү түбәлдер дү тинникке. Ну, хастыра улахан разнисыта бок, эдер даганы кыжастан ортада хастар жондор хим бир кирен бирелер. Потому что бәләре чепчиге гына булу бүтендер онны бәләрен шотрын нөмерин этендер бәләре эмсегәлдер. Опсайнан. Для асыка пресс-конференция апекетінен төкіннәйін дистанционный денге, бір көріңі дистанционный ден. Ол әбетер, кейіне әмсіғаләтшінді бәйтін көрбекі ұларын ұрақтан дағаны салайын, оны қалбынны қағыпте. Еті қандық жылылар әді қатай? Еті үксі атын регионтан, именно бейхеға әриенлер жону әйге масына хүйдігіттен, оның неманнан керелдер. Қалабыра Бұл кәнеке бір еме тұға әсірінің техникатын емені зақастырларығыр, бұл чапшығығы бейхе бар ден, онында керенлер ұғайғы, ұғанлар әлбәққе ондыққа керен бері. Онында тұғы білеген емені ғамай распостыны өйті бензин, ғысығым, чапшығы ғынаға ден, етіне ұғайғы керенлер онында албын аталар. Отан ол қайдақ керен берелдері, мен қарчығын төлеймін табарбынлықтақпын бол батақты. Әбетер, жондар ол әрді қатшыларындыдан көбелдерді? Жондар әрді қатшыларында ұталары бар, онына бәлерін шөттірін әтен берелдер. Ол шөттірінден кенелдер қартар бар, қатшығын ұстаналылар. Ол кәнеттен жауыны ұссарға бігі еменіне еті атын арсиері көндері барамыд, ол жондар болабыд. Тоқ, әтінде бұрыдары арияр-араға тоқ ұрыққан соғыс болуды. Әбетер болан бұл бейгер республик әбетер бол бұл бұрыдары әрер тепчі көйді. Ол атын региондарттан оғырын төкіттер бұрыған болықтарына. Ну, сәтевісіні, конечно, манна оңғылы бұл тоқ тепчі кетік арылылар. Потому что барыта
манна биллер мантан буланыла вот атак атын регионтан Россия регионтан алып ары ярахатырда ну онна запросын аллара ген өр булар атак конечно бурды началар була вот баннар яка эти буруй арыга кайдан ут көмөлөлөр дү болду да көмөлөлөр но кенелерге ме бәдерин архивтара атын регионга балар онна ары ярахатырда атак конечно көмөлөлөр Холовраче банк картататтан качыта сүппүккеги амбастатан туран дугынакта кини жайылара. Ол бир бан салтатыр жүрөктөк туу, бир тута полиция тылдыктак туу бахарчып сүттөне. Ну, конечно, кирбит заявление сразу полиция этикте амбаста. Онтон баннар уже биги топутнан запрос путнан, конечно, этелер. Ну, именно потерпевшего олтуунун эпеттер именно бигине кетербестен, онук фак бардын бие үлене халыбыз. Ачанын бу жан маннык төкөттөр угайларга кирем бербет, отайка алар баттыгыттан тугус беленеди. Мен этим эте мене бэлерин шоттарын эппеттерин тугур. Онна этим билиги жоңго бартыгар телефондарын гаджет ондук маннык улак кайдан турар. Но мене келер ысымыстарга эппетиме кынаны. Именно хорогор билинги бу хам баранер вирустар баллар, онун даже кихи кыра бири тугара баттатанын онун свястан качын усталлар. Ону мене жоңго адрескын беген шоккун этим экенаб. Ото ти төкөттөр чуга психологтор деген дедилер дехе. Мен бирде беген никети беген турабын. Ары хасырда өрөбүл хасырда уктутум ысмыгыз Дилбөмөр ысмыгыз келбитехе. Мен Мирнеге барбын, Мучылытылына. Мен Мирнеге барбын, сол быгыланы көртүп эстим дейін. Братың Саша дейін. Анда ол кемге ровно мен бәем сен братым, Саша дейін братым масынал бұты дейін. Қайыл бұл, қай күрді Мирнеге тиен ол сол быгыланы көртүп ехе оғысты дейін мен. Еттем істіп, етем дейін барамын, тиен мен ол қачық бұты. Онтан кәнен баран, дей өйденемен ол әзейбер оны брат бар әрейін бетем. Чоға тұғы түйе қатар кейім. Оны мен жене түгі тяқпын бағарабын де. Хасырды өребілге, кейі білі ұтыран ғарай хаджар кейі, білі жүдік тұқ күйдаға болаға деп отта. Енді ғанан болғым толақ болу қана деп. Әп кетіған, еті кәдінікі бір, екі ғылға аты етіндік оғын распространионы еті. Онтон білеген ұжы, оны барытын ұжы бігі регируйдамыд, үліләмід, етіні тұқ Почти что так тут будет не хо, но иди я мне как-то мы хорошо и пока уже хочу он кайдер. Он ну мне он ну доктор баллар бьется. Особенно эти хаста жанр именно эти не и пока лар сразу уксы жанр хочу он бирилдер. А так оглар он тон бедре пятила бьет доктор вот но уже хочу потенген ол хочу но уже гасаргер конечно время вар. Кайен тендер бекунди. Оны бұл айты кереджейт, есілерге көмілігі менден білдерілер бар болылар де. Етіндік білдерілерге етіғайырна ады дұғықты. Суық. Еті қанна дағаны басқа, оны күрі ғынаға кереджейт берілді бәді, еті барыта ғымия. Еті барыта спешәліні машиниктар бұт оларанын етіндік придумайдылар. Потому что кенелерге әме барытын көрілілер, ағалылар, оны білі әпекелі мониторы ғыналар. Он на бринге туго такой данылар бәлер уже фантазиялар өлбәк па. Онтан эти колониялар голорор бурыдарын бурыстачылар эме ол олдолонлар жонлар бұндақтырын сөптен қалуыра. Оның чақшылар бияқа бағылар ду, әбдер атын регионлар ғанитта қалылар ду. Ба бияғам, бігі колониялар бұрыдан ашылар эме оның түгілтелер бағылар. Ағаяқ бұлы? Ағаяқ, но бігі кендері, конечно, мантан олан сразу Билебит, вычисляет дебют, он будет до нашего рубла. Артур Сентьевич, как все те видите, Мигер, был не Елене, Джон Сергей, это не Абунга Кирен Бербет, он тут, он тут себе ленит. Меньше Белим, это еще видно, хотел бы, но Берет, еще кутун, как все те, было, хотя еще кутун, это мен, амбастан, товары, кинет, Берет, Манна, он там видит. Так, білбекке жаңғыт қатшығытын ұттақытына, оны ұқыстарғыт, кенесінің ұрақыттарына. Но, үшігі әппеппін қоған, барыта қоған дейін. Но, үшігі фирмалар бағылар, но, білеген плагиат дейін, үкі тірілте бар болан деп. Оның жаңғыттақ, оның жаңғыртып әйелдер.
Ана бәртен бір бекеден барам, бейді именно интернет мағанын да болу, оны атылайықа. Артур Арсентьевич, бейха келен ғалжытта бұққар мақтанабын. Әге акцент беріні көрдігіт, аныңыз эфирге көрсе қадері.